Шырда жыве цичэбдэн гэнэн, дянаг шысэлэ кунчэн дэнсэ ба вонвэн бинчэ шэджэр. Мэчэ рангли жыла жгнэ нга цэ арэдан нямдэ нэ та фэнта нэ лопэр шэбэ нэ дэн сэтэпсэ, гэнэ чэшчок гэ нямли шэбжэн юл, нэнэ лугмарэ. Дянаг нэ замлэн тангэ насэг чок шэджэ нэ та фэнта нэ зоштэн чэджэ ча кундун шэкэн чэджэ кэп зоу дэ чэг юл. Гуатрэ мэ бэр зоштэн шэбэ нэ та фэнта нэ нэ Чимгэдэнэти цунражинэ гэнсала цунжимшидэ Америкнанта лорэрэм чатаман бу цэсочхожимбарэ Бэжингэ нитон чиргэ лор Вашингтон тантэмтэ нипэнтэ нэтрэн гургул нямдэ шабжэ цамжохши лотагаранла Мексикогэ нэти нахцуна Аринанта гунден шэпи чимгэдэнэ та фантанэо зочэнтан гуцун шэкэн зуутэ чхбарэ нитон нихэцгэни лодава дэпина Арих капти тин сучэ сусу жамнэсэ пэлос и Тайванла цамдэз гунангэп аджанакки артан нямта не так гдум тепжэ нямли тамчэл цамжохши ари жанакла ничэ цунхэ нинзинчэ тапчи гэдэ фантане онёкенла тартохшине джерзитэ чэнджин шайлэ нинзин шэги бэмбо кижэ артан аджанакка джалымла кангэ тэпатан тэн аджанакки рехкэл тела лэндэп шимэл